Ki khlieh sa nga. Ya ini dur. Chem ki bru jingim yong ki, ym sñiaw yin thi ki chah ka kani pyrthai ni jingeh. Ma cha katu da chah ka. Kurung andi ka. Hap ya chah ya. Ya phi tu chnam semen semen. Om, ame pyrkhat. Da dei ka spare wa kot. Da dei wa ka. Wa kot dei ka. Yong u nong. Yong khon u ong u bei ym awri bei yong nga. Ym awri nga ym thoh de nga phi im miat im bha chai thu ri miat ne. Ngam wan de o na thoh. He? Oi, pa ya ka? Ka man le, da kher ka no ka pa um sñiaw inya o thoh diang ka tæ. Tu, lana pika. Man han biang a sama yang o mo. Ya yo du kudi kudi lang o baya. Man de lang o. Nang hite ko law nga mo baya. Berkat de u nga baya. Ong um wan de u. Bai wa thok ai phi se. Kynai nga jingskhiat ba lehse. Wa thok ai phi nga ba lehse. Mem yoosuk phi nga man ka ki pyrsa yong phi. Nga mem thaw de chawi. Or tip phi nga ka bru wa si bha tam pyrthai ni kawa da chah rep. Mem hi de u pyn nga u maya. Tang ka ru kular la mem de u pyn kular nga la nyu khon yong phi. Tæ daw, wa da kynnoh ki o hi yung le, pdiang ba ya o ne bha. Mynta wa ki chong i sa o nga, o nga donhi. Tæ ka ra yo phi ya diang ka tæ ong u ya phi wan de u se. Tam sñiaw si, kaitæ ste ong u. Ynte wa ye jingmut u kaitæ tangwa nga ong i phi da wan i u, ong i u klam char u jan. Nga i jan chitu chini si jan i u ni ma ro tha u lu ki chithi. Dang yoh la ru i tæ ym toh si jan i u. Tip diang. Sli wan ya mi tæ do dang wan tæ. Ayu masam le mem de tho gi u tæ. Nang. Phi, yi phi reply o da chithi. Mem de tho gi o yung asem. Yung i. U da ni u pau kalam. Kaman, kaman, kaman pyrkhat u ong phi. Mem de tho gi o khon o. Hawa pau yong phi de yi u stu kalam da ong u. Wa to. Wa ra jait wa le le wa to. O, wa yarap u khon o. Tæ, katu ka phi wan phi, ka maya. Mem de ko yung, mem de sa chong lang ko. Bai kam pu e jam ko, bai kam pu tip ko, ini waroh. Nga sñiaw da khana hi ki wong ki, ym pu tip ko tæ. Pu tip nai tæ, ym pu tip ko, wa de ye pau kalam tæ, ye kalam tip tæ, che wan em ko. Tæ, jingchar rang ka pyrthai ni. Nga le da pha li wan wa u pa nga. Tæ, kaman da pathan biang u. Coffee mo tho am tæ wa ong u. Am tho de o ne. Dang sñiaw si wa na la dam wan de o. Nga dam ya o. Kaman dam o maya o da pdiang e tyrwa yong o. Tæ o maya o nong ka du yo. O de yong ka tæ. Anyway. Lai chwa mi tæ. To de pyrkhat de, pyrkhat de u khon o. Wa yam yo la ti de u pyrkhat. Pha dang pha, u pait bru pa chawi. Lada em bru sa u maya i pha. U krum pu yang bru ong ngam ban de ne. Ho pha da pdiang pa ki maya yong o. Um kan kor ki nong pynyoh lada wan de u. Mi tæ tang u maya u i pha tæ. Ho nong chong poh thanat. Tang u yoh pa u yo, i pait pa u poh thanat le. Nga nai tæ sñiaw iñ o kata. Tæ de u bichar phi lai chwa. Ma kynai pyrkhat pathan jingskhiat tæ. Kaman man kaman ma kynai ka jingskhiat. Hanu ru khon tæ da ong, ong ma ong. Ya ka pyrkhat tho baru ka chawi ngam wan de o. Ya bia na ong ka ong ru. Ri khon tam sneng pa u kam. Maya ya ka pyrkhat nga ya ka pyrkhat maya. Lo i daw i bha i tæ u thok bru chawi tam i u khre ka pyrkhat ka tu kot. Wa pa wa kam sñiaw iñ hon tum sen bi katæ. Ni mati bi tæ em u na ya. Kutrai ne kot khon. Ong ka thok lam sñiaw pang de ka thok katæ. Tæ yong katæ wa kalam nga u jingchar u ka pyrkhat u jingchar u. Um kheiñ kor wi maya yong i pynat i. Sñiaw iñ sa nga try sa nga. Khon lem kam. Khon thlak, khon pok, khon kam. Jingjar na luk. Ne sa lia de li thoi ko. Ko yang ka mani ka phi. I miss you, Kofi. I miss you because I love you too much. Please come back to me. Please. Please come back just for me. Please know that I really love you too much. Yoh de yoh, i wan u pynche ya kini jingmaya yong nga ya Kofi. Sñiaw kyrpad u nora. Tæ ya. Kwah de u sngai de. Kari ya dan da wala ya. Jngai Kofi ya. Sñiaw da chon ka maya ya nga. Kata na nga. Che wan sang katu ko wym yet kynthai, un cho yoh cha wa wan wa lai. Wa ne wan ne ko wa che wan, wa thiaw chong, wi le wi jrong wi kmai, wan dur wi sor kai, wa yung e cha wa wan wa lai. Oi hi mai, kawa da yoh luti, u man pha ka yong nga, chisien ka sngi. Tip ka man stay tæ. Ong, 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 i katu ka bru tu. E da sa nga. Nyoh pha ong u yi u sar. Pha ong u le sñiaw. Pyrthai kani ong pha ong i bru. Ba ong u de ba ong. Tin ya ka lau thoh de chithi. Thoh de chithi le sñiaw. Ka u bin thoh de ka thoh chithi kani. Kin khleh sang ko tæ. Tyrwa ka kynthai le jingjar ko i chynrang. E toh sang tæ. Ka man le este. Nga dang i phi man poi phi airport tet. Phone nga na tet ka rong yu tet, man phone phi nga. Nga ka tet em duty i phi tu kan kam tet. Phi sulai phi du phi. To ban to hi lai ka du nga le to. To tæ phi ka to. Bo mi tæ mo phi. Tæ phi ka bon phi ni nong ya tæ ni nong gai. To ru tæ phi address tæ. Tæ to mi tæ mo phi bai. To. Katu tæ da suk i mynsiem ka saw ita se. Ka bei da poi ba nga chini chipok barang. Ka da yu ka sitai chipok da ka tæ. Tan ko jai ini du kwai tu. Sanpun mi atam ko. Yu pen biang pen to tu sanpun ka ika. Kam nga da ni mi tam ka tu bru no sdang. Dang suk patan. Ka ru yu. Tadi tu bru ka no sdang kisni. Ka jingjar mesti na lebih. Kai u pynbor nga, dam ka nga pynbor. Mbin hi ka. Nang stang sa ki ka tami ya bi ka sa ka yi le. Nga ngai chan man poi tæ. Man poi tæ wa sa u mi pynjap. Dam phi try be. Tæ bi em dam de wang ni ka be tam sneng sang. Klam de wi le de wi ne. Hasta de man si ki bru han bi ya ta si skhet ki. Ngam hasa u daw si u nga du bani. Ta siok man ano. U ya man bei kam phi. Ko mi ya bei ya nga wan ko siok tho ya nga. Ju persa nong. Ki chynrang hi nong bon se nong ki kam ni hi ki man ki. Man da mi ya ki ka bru. Tæ man bakla ka pli ta ka bru. Mi hi ki kam map tæ man bakla bon sen. Tang bon sen yow pynne ka relationship. Yong ki tæ ki chynrang u yong tu kynthai. To ka man bei. Tæ ka man bei ka em ko i bor. Wala dem le ko Wa la dam ka i ka kat kam ka klam ki khon ka le ka da tip ka ko ba ka man bei ko bha nong. Ko i suk nong. Ka tip katæ. Wow pynneh pynsah i tæ maya yong khon yong ka, wow pyrsa yong ka. Khnang yow miat yow bha i to khon i ki ka. Ni bha sñiaw chakhlia ka nong. Kam pyrsa chipet ka wi, chipet ka wi tæ. Nga tæ sñiaw chakhlia sang la. Lada man nga tæ pyrsa ka ru man le. Nga tæ maya bei ka. Blei chibun bei tæ phi bei la no phi. To chara na phi nga man pa chi ta i uri chwa. Dam nga chara tæ bei sñiaw thua. Phi boi rir ka. Ym boi re ai ka pyrsa. Yu tæ yu yu nong la nori u chara ka de ka bei yu tæ pynyu. Mem kheiñ kor ki rynjing yu nong, mem maya u lade nong. Ni bha nga ka bei yu man ka lade yong u tæ. Toi to ong phi. Na phi mi u tu ma bei, toi se. Wa toi, phi pyrsa phi. Ya let's go no i. Tang sñiaw ka bei o. Sñiaw si ro. Pyrsa la jam phi. Nani bei, am pa yong nga. Daw maya phi. Phi sian. Mti kena ria. Masan bia. Mana bon kata ka spa kata ka pau me ban chap. Mana chura ma chano. La ji tha ka chnga bia ka bei u yau. Ingan bia kan der wa. Kani kani ma mana me ban chap. Phi ya man ya chai phi u le phi tæ. Ntaw len da phi u le phi u bakla phi da pyrsa. Man wa ya cha nong pyrsa. Tæ phi u khon ngam ya u phi. Phi wan, ye jingput phi pyrkhat phi. U le bakla phi u. Nga tæ da le le lem em nga yow lai ka le le ka tu Dkhar. Sñiaw in sang ka phi ka man sang. Nu tor phi u lai ka ka. Ngam tæ tip em em ngait phi tæ. Phone phone ka pha le wan ka. Tæ de, de, ka man ong tæ phi le. Tæ, yu kur ma ka phone. Yong wa de lai ko, tæ in lai ka ni ya chi sien. Tæ, I mean, ha ko ar sien wan tæ, mcha de lai ko. Tæ, ka tæ le. Tæ em phone nga. Oh, hello. Hello. Chi kat tæ phone a. Jo ya phone phi. Hey. Nga. Ka ye ka tæ? Nga ka bei ka Lily. Bei ka Lily ni ban ya number phone phi nga. Yoi. Hey, sñiaw bha. Sñiaw bha. Bali ban nga ka khon ka Lily. Hello, ya ba lem de ka. Ba pyrkhat an bia lau im khon. Please. Sñiaw bha. Ni klam ka yong nga. Yong nga ya jingskhem to skhem. Dang im ka mo. Yap ka mo. Ya phone. Tæ yang yang ka tik tok phone an phi yang yang. O yang boi pyndooh yang. Email, email. Tæ ang. Tæ dep email wa hi. Ka bei ka Lily wa phone ka man o ya ka. Ang ka ikram ka Lily ne. Ka bei ka Lily. Ka man ang phi ka. Ka man de ang ka. Ong ka iklam ka Lily. Ka Lily ong ka bai ka na tæ. Ong ka sia phone ki wan yung ka. Bai ka na u to ka dang em ka, dang em ka ne. Ka man bai ka na ngam sñiaw yu tæ thok ka lor im ka.